بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يليق به كما ينبغي لجلاله، وصلاة وسلاما على سيدنا محمد وآله. سبحانك ربي لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. أما بعد. Хвала Аллаху, Господу миров, мир и благословение Его посланнику. И шейх прочитал дуа. لا شك أننا في هذا الزمان نعيش حالة من الجدل الفكري في شتى مجالات الحياة. Нет сомнения в том, что на сегодняшний день мы живем в такое время, когда именно ведутся разные дискуссии в разных сферах жизни. هذا الجدل يمتد تارة حول الدين، وتارة حول حياتنا الاقتصادية والاجتماعية والثقافية، حياة عامة بشكل عام. И иногда эти дискуссии затрагивают такие сферы, как религиозная, или же затрагивают такие сферы, как экономическая, социальная и культурная. والدين الإسلامي هو أكثر الديانات التي تتعرض لمثل هذه المواقف، نظرا لأن المسلمين يعتقدون أن هذا الدين إنما هو منهج حياة. И именно религия ислам более всего подвергается вот таким дискуссиям и разного рода вопросам, потому что мусульмане убеждены в том, что именно ислам является истиной, и именно ислам – это тот путь, по которому они идут в своей жизни. وعادة ما يشترك الدين في قضايا عامة بين كل من ينتمي إلى الدين، وينفرد ديننا بأشياء كثيرة. كيف في الأول يعني؟ الأديان هناك أشياء تشترك فيها، والدين الإسلامي له مجموعة من العقائد ينفرد بها. Ну, как я понял, шейх говорит, что вот в жизни человека, то есть разные сферы, да, могут затрагиваться, да, и вот как бы ислам, религия, это вот именно единственная позиция, по которой идет человек, мусульманин. فاليهودية والنصرانية والإسلام يشتركون أو يتفقون على أن هناك إله موجود. И, значит, и христиане, и мусульмане, и иудеи, они согласны между собой относительно того, что есть Бог. ولكن المسلمين لديهم تصور عن هذا الإله يختلف تماما عن تصور اليهودية أو النصرانية. Однако у мусульман понятие мусульман о Боге, оно отличается от того понятия, которое есть у иудеев или христиан. لذلك نجد الذين يتحدثون عن إثبات الدين بوجه عام يريدون أن يثبتوا أن هناك إلها موجود في هذا الكون يدبره ويديره. هذا أولا. Поэтому мы видим, что люди, которые стараются подтвердить существование Бога, они именно заняты тем, что подтверждают или доказывают существование Создателя, который управляет всем. لأن هناك موجة إلحادية جديدة أخذت تجوب العالم كله وتفكر وتحث الناس على الكفر بهذا الدين، وعلى أنه ليس هناك خالق لهذا الكون، ولا ليس هناك قادر ولا عالم إلى غير ذلك من القضايا التي يؤمن بها هؤلاء الناس. И на сегодняшний день мы видим новую волну, вот новый всплеск развития безбожия или атеизма, да, который призывает к неверию, к тому, что к отсутствию Бога, как было ранее. وفي الحقيقة لا يستند هؤلاء إلى حقائق علمية أو نظريات ثابتة، وإنما هي مجرد أوهام أو مجرد افتراضات أو مجرد حالات نفسية واجتماعية أدت إلى هذا الفكر. И на самом деле они не опираются на какие-либо доказательства, а только лишь опираются на какие-то свои там убеждения, на свои какие-то как бы желания и страсти.
إنهم فقط يريدون أن يقولون بأن هذا العالم لديه الحرية الكافية والحرية العقلية لأن يختار أي شيء. Они говорят, что в этом мире, то есть этот мир представляет собой свободу выбора, свободу, значит, мыслей. وهم في هذا المجال وفي هذه المرحلة لا يريدون إلا أن يعطوا هذه الشبهات التي يلقونها على الناس حق الحياة. И в этом они преследуют цель, именно только такую цель, чтобы заложить или вселить сомнения в сердца людей. ويعطون الخطأ حق الانطلاق. И, значит, они ошибку показывают как, то есть какую-то ошибочную позицию они показывают как правильную. ويعطون الهوى حق الدين. كيف يعني؟ الأمور النفسية الشخصية، الأهواء. كيف يعطون حق الدين يعني زي الدين، أمر ديني. То есть, они вот эти свои желания, они как бы поднимают, как воспринимают как религию. ومن هنا كان لزاما علينا أن نجادل هؤلاء وأن نناقشهم وأن نبين لهم أن ما يفكرون فيه وأن ما يعتقدونه أو ما يعتنقونه من أفكار إنما هي أوهام لا أساس لها من الصحة. И поэтому мы, как бы, нашей обязанностью является именно давать правильный ответ таким людям, чтобы, как бы, устранить, чтобы показать, что то, к чему они призывают, у этого нет основы и что это далеко от истины. وحتى نفهم ذلك لابد أن نفهم ديننا أولا حتى نحسن عرضه على الناس. И для этого, во-первых, мы сами должны хорошо знать нашу религию, для того, чтобы ее правильно представлять другим людям. ونحن نعلم أن ديننا يتكون من 3 عناصر أو من 3 أركان. И мы все знаем, что наша религия, ислам, она опирается на 3 основы или на 3 опоры. الركن الأول أو العنصر الأول متمثل في الجانب العقدي، جانب العقيدة. Первая основа представляет собой это убеждение или акиду. والركن الثاني متمثل في جانب التشريع. Вторая опора представляет собой шариат. والركن الثالث متمثل في جانب الأخلاق. И третья опора представляет собой именно ахляк, нравственные качества. وإذا أطلقت كلمة الإسلام أو كلمة الدين عندنا فإنما نعني بها العقيدة. И когда говорится, допустим, если говорится именно слово «ислам», то подразумевается акида. ونحن نعتقد أن هذه العقيدة هي آخر الرسالات التي أنزلها الله سبحانه وتعالى إلى البشر كافة. И мы убеждены в том, что эта акида это последняя акида, которую, значит, ниспослал Аллах Субханаху ва Тааля для всего человечества. ومن هنا توجهت الأسئلة إلى المسلمين على وجه الخصوص لماذا أنتم مسلمون. И отсюда появились такие вопросы и стали задаваться эти вопросы в адрес мусульман. Почему вы мусульмане? نقول لهم إننا مسلمون لعدة أسباب. Мы говорим, что мы мусульмане по нескольким причинам. أولا الله سبحانه وتعالى خلق هذا الكون وتوجه إليه بإرادته فأوجد منه أنواعا مختلفة. Во-первых, Аллах Субханаху ва Тааля по своей воле, значит, сотворил творения, все творения. هذه الأنواع اختار منها نوعا جعله أشرف مخلوقاته وأفضلها. Из всех этих творений он выбрал один из видов своих творений и самый, как бы, творений, почетных творений. فاختار الإنسان ليكون مستخلفا في هذا الكون. И этим творением является человек, которого Аллах Субхану ва Тааля сделал наместником на этой земле. وسخر كل ما في الكون لخدمته. И подчинил все, что его окружает, его службе, все, что окружает человека, служит ему. ثم أقام بعد ذلك علاقة بينه وبينه. А затем Аллах Субханаху ва Тааля установил связь между человеком и между собой. إنها علاقة بين الخالق والمخلوق. И эта связь представляет собой связь между Творцом и творением. فتوجه إليه بجملة من الأوامر والنواهي ليفعلها في هذه الحياة حتى يصل إلى الهدف الذي
وضعه الله له. И Аллах Субханаху ва Тааля обратился к человеку с определенными приказами, да, и запретами, чтобы человек именно достиг той цели, для которой он был создан. ثم تفضل على هذا الإنسان بجملة من النعم تساعده على هذا الهدف. И Аллах Субханаху ва Тааля после этого наделил человека определенными качествами, определенными дарами, да, чтобы они помогли человеку достичь этой цели. فأعطاه العلم والقوة والسلطان والملك. И Аллах Субханаху ва Тааля дал человеку знание, определенную силу, разум. وهذه الصفات في حقيقة الأمر إنما هي من صفات الله سبحانه وتعالى. И эти некоторые качества, да, человека, они являются и как бы одними из качеств Всевышнего Аллаха. فلو ترك الإنسان وشأنه مع هذه الصفات التي أنعم الله بها عليه لتحولت إلى نقم كثيرة. Если бы человека просто вот так Аллах Субхану Тааля наделил этими качествами, да, и оставил бы просто, да, чтобы он жил, то это бы привело бы к разным плачевным последствиям. فتراه يستخدم قوته في ظلم الآخرين. И мы бы увидели, что человек использует качество, вот эту силу для того, чтобы притеснять кого-то. ويستخدم علمه في الإفساد في الأرض. А знание использует для того, чтобы распространять плохое на земле. ويستخدم سلطانه وملكه وجبروته في استعباد الناس. Такое качество, как власть, да, он бы использовал для того, чтобы подчинять себе других. ومن هنا كانت الحاجة إلى ضرورة وجود منهج أو وجود شيء يعيد التوازن إلى هذا الإنسان الذي يمتلك من الصفات ما يمكنه من الأداء في هذه الحياة. И поэтому была необходимость в неком таком, в чем-то, да, которое бы привело бы в порядок, привело бы к равномерности, чтобы человек смог именно выполнить свою цель. И это вот вещь, которую Аллах Субхану ва Тааля дал, чтобы все уравновесить, да, это имеется в виду наша религия. لديها جملة من العقائد وجملة من الأصول يجب على كل مسلم أن يعتقدها. И вот эта акида, которую мы с вами все придерживаемся, она имеет определенные некие основы, которые мы должны знать с вами. ونحن كأهل سنة وجماعة نعتقد جملة من القواعد العامة والأصول التي ينبغي علينا أن نؤمن بها. И мы, будучи последователями Ахлю Сунна валь Джамаа, убеждены в некоторых правилах, да? نعم. ولعل سائل يسأل إننا نسمع كثيرا من الناس يدعي أنهم أهل السنة والجماعة. فماذا يعني هذا المصطلح؟ Кто-то может сказать, мы вот часто слышим вот этот термин Ахлю Сунна валь Джамаа, но то есть часто слышим от людей, говорят, вот мы Ахлю Сунна валь Джамаа. Однако что подразумевается под этим словом? نحن نقول إن أهل السنة والجماعة إنما هو وصف عام لأولئك المسلمين الذين ناصروا سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم واجتمعوا على أمر واحد فيما بينهم. Мы говорим, что Ахлю Сунна валь Джамаа это такое качество, такая характеристика определенных мусульман, которые, значит, сплотились вокруг сунны пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и сплотились между собой относительно как единения. И это как бы общая такая характеристика, которая охватывает большинство мусульман. ثم جاء بعد ذلك الإمام الأشعري والإمام أبو منصور الماتريدي ووضع الأصول والثوابت التي يؤمن بها أهل السنة والجماعة حتى يعلمها الناس جيدا. Потом по воле Аллаха пришли такие имамы, как Абуль Хасан аль-Аш'ари и Абу Мансур аль-Матуриди, которые установили определенные правила
акиды, да, определенные основы, в которых должны быть убеждены мусульмане, которые должны знать мусульмане. ثم جاء العلماء بعد ذلك وبينوا لنا الطوائف المحددة التي يصح أن نطلق عليهم أهل السنة والجماعة. Затем, после этого пришли другие ученые, которые нам именно разъяснили и определили определенные как бы группы мусульман, которых можно именовать ахлю сунна валь джамаа. فقالوا إنهم ثلاث طوائف على وجه الخصوص أو الاستقراء. И они сказали, что это именно три группы. الطائفة الأولى هم أهل الحديث الذين اشتغلوا بعلم الحديث رواية ودراية عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Первая группа – это так называемые ахлюль хадис, или ученые в области хадиса, которые занимались изучением хадиса и передачей хадисов. والطائفة الثانية هم أهل النظر العقلي أو الذين يتفكرون في العقيدة على وفق منهج رسول الله وهم الأشاعرة والماتريدية. Вторая группа, которая входит в ахлю сунна валь джамаа, это ученые, которые не отрицали значимость разума в акиде, а именно это ашариты и матуридиты. والركن الثالث أو الطائفة الثالثة هم أهل التصوف الذين يتخذون جانب السلوك في تربية النفوس. И третья группа – это вот ученые в области тасаввуфа, которые занимались именно изучением, исследованием вот духовной стороны человека. وفي الحقيقة إن أهل الحديث وأهل التصوف إنما هم أشاعرة وماتريدية ولكننا خصصناهم لأن الكلام كثر حولهم كثيرا. Однако, если мы посмотрим, то на самом деле мы увидим, что вот ученые, которые занимались хадисом, и ученые, которые занимались тасаввуфом, они на самом деле уже входят в вот эти два направления ашаризма и матуридизма, но мы упомянули их отдельно, потому что относительно этих групп были некоторые как бы высказывания, да, относительные. عقائد أهل السنة والجماعة إنما تكمن في النقاط التالية. И отсюда мы видим, что акида ахлю сунна валь джамаа, она, значит, заключается в следующих вещах. فنحن نعتقد أن الله سبحانه وتعالى واحد لا شريك له. Мы, значит, ахлю сунна валь джамаа убеждены в том, что Аллах, Он один, и нет у Него сотоварища. واحد في ذاته وواحد في صفاته وواحد في أفعاله. Он один в своей сущности, один в своих атрибутах и один, единственный, да, в своих действиях. ونقول بأن الإله والرب والله إنما هي معان واحدة لا فرق بينها. И мы говорим, что илях и рабб, да, Аллах, это все, как бы, вот эти все имена и значения, это как, несут одно значение, и нету разницы между ними. فمن يؤمن برب يؤمن بالله أو بالإله ومن يكفر برب يكفر بالله أو بالإله. И тот, кто уверовал в Господа, да, рабб, да, Господа, тот уверовал и в Аллаха. И кто уверовал в Аллаха, тот и уверовал в Господа. А тот, кто не уверовал в Господа, тот и не уверовал в Аллаха. وليس هناك ما يسمى بأن التوحيد ثلاثة أقسام. И нет такого понятия у ахлю сунна валь джамаа, что таухид делится на три части. هذا ما يتعلق بالتوحيد. Это то, что касается таухида. كذلك يعتقد أهل السنة والجماعة أن الله سبحانه وتعالى لا أول لوجوده ولا آخر له. Ахлю сунна валь джамаа убеждены в том, что Аллах не имеет начала и своего существования и не имеет конца существования. أن الله سبحانه وتعالى ليس كمثله شيء. И мы убеждены в том и верим в то, что нет ничего подобного или похожего Аллаху. ويجب علينا أن نصف الله سبحانه وتعالى بالصفات التي وصف بها نفسه. И мы должны как бы описывать Аллаха теми атрибутами, которыми Он сам себя описал. أما ما جاء في القرآن الكريم والسنة الصحيحة من ورود آيات أو أحاديث توهم عندنا أو تشبه الله سبحانه وتعالى بخلقه أو بشيء من مخلوقاته فإن أهل السنة والجماعة لديهم طريقان في فهم هذه النصوص.
Что касается текстов Корана и Сунны, буквальное понимание которых приводит к уподоблению Аллаха к Его творениям, то у Ахлю Сунна валь Джамаа есть две позиции или два пути относительно этого. Первое, либо мы оставляем знание этих значений, этих аятов и хадисов, полностью оставляем Аллаху. И такие аяты будут из рода аятов и хадисов с неясным смыслом, которые Аллах Субханаху ва Тааля не спаслал для того, чтобы испытать людей. И относительно таких аятов мы говорим, мы верим в эти аяты, принимаем их и принимаем именно так, как, то есть тот смысл, который Аллах Субханаху ва Тааля хотел передать в этих аятах, они и несут тот смысл. Но мы как бы не знаем, что именно имеется в виду под этими аятами. Либо мы прибегаем к второму пути, второму способу, который именуется та'виль или толкование. И мы говорим, что Коран был ниспослан на арабском языке и как бы в соответствии с правилами арабского языка. ونختبرها معنى بعد الآخر ونثبت المعنى الذي يليق بالله سبحانه وتعالى. И мы как бы берем вот эти аяты и как бы сопоставляем их, сравниваем с теми правилами, которые есть в арабском языке. وهنا قال الشيخ اللقاني رحمه الله في بيان هذين المنهجين وكل نص أوهم التشبيه أوله أو فوض ورم تنزيها. То есть толкуем на основе, говорится, да, толкуем на основе именно арабских правил арабского языка и можем подобрать то значение, которое более всего подобает сущности Всевышнего Аллаха. И как об этих двух путях, об этих двух способах сказал имам Лаккани. И любой текст, который несет в себе, в которых может показаться некое уподобление Аллаха Его творением, да, он говорит, толкуйте эти аяты или же оставляйте эти аяты без толкования. ونحن نقول بأننا يجوز لنا أن نعمل هذين المنهجين في هذه النصوص فنعتقد بأن التفويض مذهب اعتقاد أمر نعتقده اعتقادا جازما ونقول بأن التأويل مذهب مناظرة. Мы говорим, значит, что вот эти две позиции, два вот этих способа, мы используем их, как мы идем по ним, и говорим, что тафвид – это вопрос иатикада, то есть мы убеждены в том, что мы не знаем точный смысл таких аятов, да? А что касается тауиля, то это такой путь, относительно которого может быть какие-то, разногласия. أو لا يعلمون حقيقة الأمر أو لم يستقر الإيمان استقرارا صحيحا في نفوسهم فنبين لهم وجها من الوجوه التي جاءت بها اللغة العربية حتى يزول هذا الشك. То есть, бывает так, что человек, который уже твердо убежден, когда готов своим сердцем принять вот этот тафвид, да, и у него не возникает никаких сомнений, он говорит, я вот уверовал, Аллаху алям, только Аллаху известны смыслы этих аятов. Однако есть люди, у которых в сердцах не может вот это утвердиться, возможно, у него в сердце какие-то еще сомнения
проявляются, да, и тогда мы вот прибегаем к тавилю, к толкованию и разъясняем ему эти аяты так, чтобы у него не возникло какое-то уподобление Всевышнему Аллаху, да, в сердце, и чтобы как бы мы Аллаха очистили от того, что не подобает ему. كذلك من الأصول التي يعتقدها أهل السنة والجماعة أن الإيمان إنما يعني التصديق. Также одной из основ Ахлю Сунна валь Джамаа является то, что они как бы определяют иман, веру, что это именно вера сердцем, подтверждение сердцем. وهي أن يصدق الإنسان خالصا من قلبه أنه لا إله إلا الله وأن سيدنا محمد رسول الله. А именно это заключается в том, чтобы человек уверовал, засвидетельствовал сердцем, что нет Бога кроме Аллаха и что Мухаммад посланник Аллаха. فإذا ما صدق الإنسان بذلك وآمن توجهنا إليه بعد ذلك بالأوامر والنواهي التي هي العمل. И после того, как человек уверовал в это все, как бы вот эта вера у него утвердилась в сердце, мы к нему обращаемся с запретами, с приказами или запретами, которые у нас есть в религии. И это именно амаль, то есть деяние. ويخطئ كثير من الناس حين يظن أن العمل إنما هو جزء من الإيمان. И многие ошибаются, те, кто говорят, что амаль, деяния являются частью веры. فحكموا على الذي لا يصلي أو لا يصوم بأنه كافر. И на основе этого они тем людям, которые не совершают намаз или которые не постятся, они таких людей выводят из ислама и говорят, что он неверный. وقد خرج من الإسلام لعدم العدم هذا العمل. И говорят, что он вышел из ислама из-за того, что у него отсутствует вот это деяние. ولكننا نقول بأن هذا ليس من معتقد أهل السنة والجماعة. Однако мы говорим, что это не является позицией и не является убеждением Ахлю Сунны валь Джамаа. لأن العمل إنما هو مكمل للإيمان وشرط صحة كمال فيه. Потому что деяние является дополнением веры или совершенством веры. То есть деяние это то, что доводит до совершенства веры, но не является частью веры. فالذي آمن وصدق ولكنه لا يعمل هذا نعتبره مرتكبا للكبيرة وصاحب كبيرة من الكبائر. И тот человек, который уверовал, но при этом не совершает то, что ему приказано, такой человек является верующим, но великим грешником. И такой человек должен сделать покаяние, потому что наказание за оставление этих деяний очень великое. Однако в любой ситуации, в любом случае, этот человек не выходит из ислама. И говорим, что если человек, вот такой человек, да, совершивший грех, он умирает, то он умирает мусульманином, и его как бы положение мы оставляем Всевышнему Аллаху. Если Аллах пожелает, по своей милости может даже простить его без покаяния, да, и ввести в рай. Либо Аллах Субханаху ва Тааля, если пожелает, даст ему наказание, соответствующее тем грехам, которые он творил, а затем все равно введет его в рай. فنراه يكفر جمهور المسلمين ويحكم عليهم بالكفر في كل مكان. И тот, от кого вот скрыто вот это понимание, мы видим, да, такие люди, они обвиняют в неверии большинство. Закончил свое вот послание пророков именно пророком Мухаммадом саллаллаху алейхи вассалям. والقرآن الكريم هو معجزته الباقية إلى يوم القيامة لا زيادة فيها ولا نقصان. И Коран это чудо пророка саллаллаху алейхи вассалям, и Коран будет до судного дня, и в нем нету каких-либо недостатков, дополнений или каких-то искажений. وأن هذا القرآن هو دستور المسلمين في كل مكان
وصالح للتطبيق في أي زمان وأي مكان. И мы, Ахлю Сунна валь Джамаа, убеждены в том, что Коран – это именно вот свод законов или конституция мусульман, которая, значит, как бы пригодна в любое время и для любых, в любом месте. ونؤمن بأن الأمور الغيبية التي أخبرنا بها رسول الله صلى الله عليه وسلم في القرآن أو السنة يجب علينا أن نؤمن بها إيمانا قاطعا. И мы убеждены в том, что те вещи, скрытые от нас, да, умур аль-гайб, так называемый, да, о которых сообщил нам пророк, саллаллаху алейхи вассалям, мы все должны, мусульмане, категорично верить в это все. لأن الخبر الصحيح قد جاء بها ونحن قد صدقنا من جاء بهذا الخبر. Да, потому что пришло достоверное сообщение от пророка, пришло достоверное сообщение от того, в ком мы уверены и в кого мы уверовали. فنؤمن بأن الجنة حق وأن النار حق وأن البعث حق وأن المسلمين ينعمون في الآخرة وأن الكافرين يعذبون إلى غير ذلك من الأمور التي أخبر بها الرسول صلى الله عليه وسلم. И поэтому мы убеждены в том, что рай – это истина, и что ад – это истина, и что рай – это место, где люди будут как бы в наслаждении находиться, и ад – это место, где люди будут получать наказание, а также вот и другие такие вот скрытые от нас вещи. كذلك نعتقد بأن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهم عدول وأن أفضل الصحابة هم الخلفاء على الترتيب. Также мы убеждены в том, что все сподвижники пророка, саллаллаху алейхи вассалям, они являются благочестивыми и справедливыми людьми. А что касается их первостепенности, то их первостепенность именно в соответствии с тем порядком, вот, который занимали праведные халифы. И пусть Аллах будет доволен всеми сподвижниками. И мы убеждены в том, что эта религия одна, и она не может там делиться на несколько религий, подрелигий там и так далее. И вот эти убеждения, это именно те достоверные, правильные убеждения, с которыми пришел пророк, саллаллаху алейхи вассалям. وما أرسلنا من رسول من قبلك إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. И Аллах в Коране говорит, примерный смысл данного аята такой, Аллах говорит, мы до тебя посылали посланников, и всем мы как бы внушали, что нет Бога, кроме Аллаха. То есть у всех пророков, у всех посланников акида и иман был один. И в этой акиде не может быть каких-то изменений, искажений. И, значит, отсюда мы переходим ко второй основе нашей религии, которая именуется как ташрих или законоположение, шариат, да? فلكل أمة شرعة ومنهاجا لكل أمة شريعة خاصة لها أن تتعبد الله بها هذه الشريعة تختلف من أمة إلى أمة. И у каждого народа, да, к которым приходили пророки, был свой шариат, были свой свод законов, который меняется от одного народа к другому. ولما ختمت الشرائع بشريعة الإسلام أصبحت هذه الشريعة هي الصالحة لكل البشرية جمعاء. И когда вот пришел ислам, именно вот эти шариаты, которые не спосылались другим народам, он был завершен шариатом ислама, который, значит, является пригодным в любом месте и для любого народа. فنحن نقول بأن هذا العالم هو أمة الدعوة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. И мы говорим, что вот окружающий нас мир – это община призыва пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. والذين آمنوا به نسميهم أمة الإجابة.
А те, которые уверовали в пророка, саллаллаху алейхи вассалям, мы их называем или именуем как община, ответившая на призыв пророка, саллаллаху алейхи вассалям. То есть те, которые уверовали и приняли пророка, саллаллаху алейхи вассалям. И вот этот шариат, который есть, да, в исламе, он именно утвердился в 4 мазхабах. إما المذهب الحنفي أو المذهب المالكي أو المذهب الشافعي أو المذهب الحنبلي. И это вот 4 мазхаба, это либо мазхаб Абу Ханифы, либо мазхаб имама Малика, либо мазхаб имама Шафии, либо Ахмада ибн Ханбаля. فعلى الإنسان أن يتعبد الله بأحد هذه المذاهب الأربعة حتى لا تحدث فوضى في المجتمع. И поэтому человек должен выстраивать свои отношения и поклоняться в соответствии с одним из этих 4 мазхабов, чтобы в обществе не появлялся какой-то беспорядок, да, и смута. أما ما يتعلق بالجانب الثالث في الإسلام وهو الأخلاق فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. А что касается, значит, вот третьей основы, да, которую мы именовали как ахляк, то пророк, саллаллаху алейхи вассалям, в одном из своих хадисов сказал: поистине я был ниспослан только для того, чтобы привести в завершение нравственность. فهي تمثل الجانب الحقيقي وتمثل التطبيق العملي لأوامر الإسلام ونواهيه. تمثل كيف؟ الجانب الحقيقي والتطبيق العملي لأوامر الإسلام ونواهيه. То есть вот ахляк именно представляет собой практичную сторону вот тех убеждений, той веры, которые придерживаются мусульмане. فالغاية من الدين والغاية من التشريع أن تعود على نفس الإنسان بالنفع. И цель шариата или цель религии – это именно принести пользу самому человеку. فيكون صادقا مع نفسه ومع الآخرين ويكون حليما على الناس ويكون حييا ويكون صابرا إلى غير ذلك من الأخلاق الكريمة التي جاء بها الإسلام. И поэтому мусульманин должен быть честным с самим собой, честным с другими, быть добрым по отношению к другим, уметь сдерживать свой гнев, быть скромным, стыдливым и так далее. И другие качества, к которым призывает ислам. فالأخلاق عندنا نحن المسلمين إنما هي أخلاق عملية وأخلاق تطبيقية يمارسها الإنسان في هذه الحياة. И вот эти нравственные качества, которые есть у нас в исламе, это именно те нравственные качества, которые мусульманин должен практиковать в своей жизни. وليست مجرد أفكار ذهنية أو مقولات يقولها دون أن يعمل بها. А не просто какие-то гипотетические там или какие-то идеи и мысли, или же просто какие-то выражения и слова, которые человек просто проговаривает.